self-introduction here. どうも皆さんお集まりいただきありがとうございます。トリガーの若林です。Thank you all for gathering today. My name is Hiromi Wakabayashi of Studio Trigger. 今日アニメニューヨークに、招いてもらって僕ら4年ぶりかなI believe it's been about 4 years since I was last invited by Anime NYC. はい、久々にニューヨークのイベントに来れてすごく、僕含めスタッフすごく楽しんでいます。And it's been a while, but myself included, all of the Studio Trigger staff is enjoying our stay at Manhattan right now. Anyway, my name's Evan Minto. You don't really need to know too much about me. Most importantly, I've spent many years covering the exploits of this amazing studio, so I'm very happy to be here. We have pretty limited time, so I want to start off here pretty quick with a question about the studio generally. It's 2022 right now. It's been about 11 years since Trigger started. We're coming up on the 10-year anniversary of my first original work and one of my personal favorites, Inferno Cop. So, how would you describe kind of the trajectory that the studio has taken in that time and how it's changed? スタジオを設立してもう11年になります。そうですね。で、スタジオ初の企画、インテレのコップも、もうじき10周年を迎えます。はい。で、スタジオとしての方針はどう変化されましたかっていう質問。でも、そうですね。やっぱりトリガーっていうのはやっぱりインフェノコップもはじめに、オリジナルの作品、僕らが生み出す作品のコンテンツをずっと、制作してきました。So I believe Studio Trigger is most known for our original content. で、昨今では、スター・ウォーズ・ビジョンズだったり、サイバーパンク・エッジ・ランナーズっていう有名タイトルの、フランチャイズのアニメーションの制作も、させてもらっているんですけれど、そういった部分がオリジナルだけにとらわれず、そういった、有名コンテンツとなんか波長が合えば一緒にアニメ制作今後もしていきたいと思っていて、そのあたりは結構10年経って変わったところかなと思います。So recently we've been adapting or working with these very popular IPs such as Star Wars or Cyberpunk 2077, and I think the biggest change we've noticed over the years is that original contents are always good, but if we seem to share similar beliefs with these IPs, that it doesn't hurt to occasionally collaborate or adapt their titles. Yeah, so I mean, related to that, what kind of led to you guys deciding to work with Star Wars and Cyberpunk? What was kind of like, what made that feel like the right projects to work on? スター・ウォーズとエッジ・ランナーズ、サイバーパンクの、コラボっていうかその作品を、受け持とうと思ったきっかけに関してお聞かせください。まずスター・ウォーズに関しては実は以前からその海外の、アニメスタジオだったりプロデューサーとかと会うたびにいろんな会社の人に僕とその社長の大塚がとにかくスター・ウォーズの大ファンだったんで、僕らそのスター・ウォーズのアニメ作れるチャンスがあるんだったらもう絶対にいつかトリガーでスター・ウォーズのアニメ作りたいっていう話をアメリカのスタジオの人たちにずっと話していたんですね。So I'd like to get started with Star Wars. So we've been visiting a lot of conventions and studios overseas in the past 10 years, and every single time we visit these studios and when we meet with these creators or executives, we've always commented that we are a big fan of Star Wars, and this is myself and the studio's president, Otsuka Masahiko as well. And I guess over the years, I think we've made our point clear enough till the point that we've gotten into one of the more, I don't know, the executives' ears. Someone took a hint, finally. そうで、そういう話をしてたら、本当に運よくというか、幸運なことにぜひトリガーでスター・ウォーズ・ビジョンズという作品、この作品群にその
企画を提出してみませんかっていうお誘いが、ルーカスフィルムの方からいただきまして、もう待ってましたと。今ばかりに大塚と僕でそれぞれオリジナルストーリーの企画を考えて提出しました。So yeah, after a while, again, we were fortunate enough to have our gossips fall into Lucasfilm's executives' ears, and they offered us a chance, an opportunity, albeit it being a competition, and we quickly accepted that offer, saying that we've been waiting, we've been prepared. 運よくね、それ出した企画がどっちも通って、2本トリガーで作らせてもらうことになったのはすごく、でどっちか1本になったらね、ちょっと喧嘩になってたから、大塚さんとね。So we were really fortunate that both of our projects were accepted, because if only one were accepted by Lucas, we probably would have been got in a fight in the studio. でエッジランナーズの方は、プロメアとか制作する前だから2018年とかから、CDPR が、日本のアニメスタジオで、アニメ化をしたいという、お話があって声をかけてもらいました。2018年ぐらいかな。So for Cyberpunk 2077 and Endrunners, I believe it was while we were working on Promare, we had an offer from CD Projekt Red. They were visiting Japan, and they pitched, when they were looking for a studio that we were interested in possibly making a series out of their IP. And I believe this was done in 2018. So what was it about Cyberpunk that appealed to the folks at Trigger? トリガーが、CD サイドバンクに何の魅力を感じて、その作品を受け持とうかと使っていました。やっぱりそのお話をいただいたときは、やっぱもちろんゲームが開発中で、僕らとしてはそのサイバーパンクという作品の全貌は分からなかったけれど、そのサイバーパンクのその CDPR の担当のプロデューサーのアニメが好きだっていう気持ちと、やっぱりトリガーと一緒にやりたいっていう、その気持ちがすごくなんていうのと、あと多分 CDPR がそのゲームを本気で作る。でトリガーもやっぱりアニメ、みんな本気だろうけど、やっぱり僕らがそのアニメに注ぐ熱量と、その CDPR がゲームに注ぐ熱量に対してなんか同じシンパシーを感じたから、ぜひ一緒にコラボレーションしたいと感じました。So when we were offered the opportunity, there was very little of Cyberpunk 2077 made, and we honestly didn't really have a good idea of what the game was going to be like. But what got us was the producer at CDPR was very passionate about anime, and he seemed very interested in our studio. And we saw their other games, and we felt like as a game developer, we don't understand game at all, but it felt like they put in a lot of passion into their works, and maybe we felt something close to us on how much passion we pour into anime production.